Дядэм и куэщӏым сису, ди пырхъуэ дэкӏуеипӏэм сытесу, сыплъэри ди пщӏантӏэ удзыпцӏэм къаз шыр цӏыкӏу куэд хэст. Хъуакӏуэу. Удзыпэми еӏэрэ къыпачрэ пхэщӏкӏэ къигъэтӏысыжу. Згъэщӏэгъуа мыр сыту пӏэрэ жысӏэри. Папэ, мор сыт жысӏэри сеупщӏати, ар джэджьейщ, делэ цӏыкӏу, жиӏа. Сыдэплъейри, апхуэдэу гъуэжьу уафэми зыгуэр кӏэрысти. Джэджьей жысӏэри ӏэпэ хуэсшия. Ар джэджьейм, делэ цӏыкӏу, ар дыгъэращ, жери. А дыгъэ псалъэр япэ дыдэ щызэхэсхар абдеж, си гуми къинэжар а дядэм зэрыжиӏа щӏыкӏэра. Сыкъеплъых, иджы абы кхъуакӏэ ӏуту апхуэдэт дыгъэ. Сыкъеплъыхыжри, ди хадэм дыгъэ цӏыкӏу пхъэм фӏэсу, башым фӏэсу дыгъэ цӏыкӏу кхъуакӏэхэр ӏуту солъагъу. Дыгъэ жызоӏэри, ар дыгъэ, делэ цӏыкӏу, ар сэхуран гъэгъащ, жиӏа. Мис апхуэдэу а щы зэпхауэ а зы дакъикъэм си гум къитӏысхьэри къинэжауэ зызохьэ. Згъэкӏуэдынкӏэ ӏэмал имыӏэу, абыхэм нэхъ дахэ псалъэ мы дунейм темыт хуэдэу къысщохъу. Гъащӏэр кӏыхь хъу нэужьмэ, лъагъуныгъэра кӏыхь зыщӏыр. Хъыджэбз дахэ фӏыуэ плъагъумэ, мы дуней узытетыр фӏыуэ плъагъумэ, зыщыбгъэпскӏ Урыхужь фӏыуэ плъагъумэ, уи анэм жиӏэ уэрэдхэр фӏыуэ плъагъумэ, цӏыхум къапсэлъ псалъэхэр фӏылъагъуныгъэу уи гум итӏысхьэмэ, гъащӏэр кӏыхь зыщӏыфынур ара? Сэ насыпу сиӏэр сызэрылэжьэфра? Ар ди хадэм сыщилэжьыхьми, апхуэдэу си псэм фӏэӏэфӏт. Сэ а кӏыщым сыщылажьэм щыгъуи насыпышхуэт си дежкӏэ. Абы иужькӏэ наукэ ӏуэху щызесхуэкӏи, литературэ ӏуэху щызесхуэкӏи, сыщытхэм и деж а процессращ насыпыр. А сэ сыщыгупсысу къэзгупсысу зыгуэр щыстхым деж аращ сэ си насыпыр. Ахъуамэ а сэ стхахэм зыгуэр къыпэкӏуэнти, абы щхьэкӏэ зыгуэр къыщытхъунти, ар зыгуэрым къиӏэтынти жыхуиӏэраӏым. Абыи сегупсысыркъым сэ. Ягу ирихьрэ? Дэгъуэщ. Ягу иримыхьрэ? Ари аращ, ауэ сэ ар зэрыстхым, сэ абы сызэрелэжьым насыпышхуэу къысхухокӏ, гуфӏэгъуэшхуэу къыспкърохьэ ар. Фӏэхъус гуапэ фызох. Нало Заур и псалъэ ухуэкӏэу дызэдэӏуа пычыгъуэм иужькӏэ псалъэр плъагъэсыныр тыншкъым. Егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм пӏалъэ куэдкӏэ иримылэжьами, и псэукӏэрэ гупсысэкӏэкӏэ, и щӏэныгъэрэ зэфӏэкӏкӏэрэ егъэджакӏуэ куэдым ефӏэкӏыу къэгъуэгурыкӏуа лӏым ехьэлӏа зэхэшэ зэхэтым университетым къыбгъэдэкӏыу зы псалъэ гуэр къыщытӏэтыныр къекӏуу, къезэгъыу, шэчыншэу къилэжьу, хуэфащэу къэтлъытэри, зы псэлъэкӏэ зэхэдджащ. Гъукӏэгъэсэныр щӏэблэ гъэсакӏуэ, лъэпкъылӏ ущиякӏуэ увыпӏэм нэсын ипэ гъащӏэ хьэлъэм ипсыхьщ, ӏуэрыӏуатэм, тхыдэм щӏэтэджыкӏщ, лъэпкъ гупсысэм щӏапӏыкӏри, а къупхъэм итурэ псэуащ. Зи пкъынэлынэр Урыхупсым и ткӏуэпскӏэрэ и ткӏуэпскӏэрэ къыхэжэпхъыкӏа, Урыху псыхъуэ къыдэкӏ акъужьыр ӏэфӏу зи лъынтхуэ ирижа Нало Заур зыщыщ зыщыщыр зыщыщ лъэпкъым и бзэ, и хабзэ, и тхыдэр игъэлъапӏэу, щтапӏэ имыхьэжу, зыщыщыр ищӏэжрэ ищӏэм хигъахъуэу, хэгъуэгужьым и лъэ зыдэмыхьа къуажи, жыли. къуакӏи тафи къигъэнакъым. Щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым пӏалъэ кӏыхькӏэ щылэжьами, уэщӏым ихъухьымрэ щӏылъэм техъухьымрэ щызэригъэщӏар къызыхэхъукӏа, зыщыщ лъэпкъым и ӏуэрыӏуэтэжьхэм, уэрэдыжьхэм, уэршэрыжьхэм, нэхъыжьыфӏхэм я дежщ. Иджырей щӏэныгъэм хэбэкъуа нэужьи, адыгэ гупсысэр данагъэкӏэ къэпхухьу зы жыпхъэ щыӏэ гуэрым ибгъэзагъэ къудейкӏэ зэрызэфӏэмыкӏынур зэхищӏыкӏырти, щыӏэр къигъэпсэуалъэу, жаӏэр зэхихыу, зэхихыр зэхилъхьэрэ, ятхым хэплъэурэ, Заур адыгэ щӏэныгъэм и лъабжьэ иугъуеину къыхузэпищэри, зэгущу хэлэжьыхьащ. Куэдым ущыгъуазэми, гъуазэ цӏыхум уащыхуэхъур пщӏэр пӏуэтэжыфрэ зыхуэпӏуатэм зэхебгъэщӏыкӏыфмэщи, Заур апхуэдэ зэфӏэкӏи къылъыкъуэкӏат. Уэщӏыр гъуэрыгъуэ шэнтщи, нэщӏ мыхъуж шэнтым и щхьэ хуимыгъэщхъыу, жьыбгъэм и щӏыб хуимыгъазэу, дыгъэ пэзазэм зыщимыгъэпщкӏуу, щыщӏалэ танэмикӏ гъущӏым зэреӏэбыпхъэ ӏэмэпсымэхэр къыхиӏущӏыкӏыу зэрыщытам хуэдэу, псэухукӏэ лъэпкъым хуэлъащэу, блэкӏар ищӏэрэ къэкӏуэнум бащэу телажьэу ирихьэкӏащ. ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм ӏэрсэр хуэхъуа щӏалэм зыщыщ лъэпкъым щӏэныгъэкӏи ӏуэхугъуэ куэд хузэблихыфыным хунэсат. Щӏэныгъэр тхылъкӏи, гупсысэкӏи езым щызэхищӏэм, итӏанэщ ирикуу, къригъэбл зэпыту и тхыгъэ купщӏафӏэхэр, щӏэныгъэ лэжьыгъэу щитӏым ебэкӏыр, тхылъ щхьэхуэхэр, бзэщӏэныгъэм, ӏуэрыӏуатэм, хабзэм ехьэлӏа дауэдапщэхэр утыку къыщрилъхьар. Сыт я уасэ адыгэ уэрэдыжьхэмрэ пшыналъэхэмрэ тхылъиплӏыр? Ипэрей адыгэбзэ литературэм и антологие, институт джэгуакӏуэ, сабий щэнгъасэ лэжьыгъэхэр, новеллэ гъуэзэджэхэр, нэгъуэщӏ куэдхэри. Къимыдэкӏэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы тхыдэм къызэрыхэщымрэ ӏуэрыӏуатэу зэрызекӏуэмрэ зэхигъэкӏщ, къихутэщ абыи, пэжыр игъэнахуэри, утыку кърилъхьэжащ. Щӏэныгъэм кууэ хэува нэужь, адыгагъэ зыхэлъ, гу щабэ зиӏэ Налор куэдым хуэпабгъэт, хуэӏэфӏт, хуэгузасэт. Адыгэм еджа нэхъыбэу къыхэкӏыным щӏэхъуэпсти, апхуэдэ ӏуэхугъуэм хуэнэхъуеиншэу гу зылъита щӏалэгъуалэм щӏэгъэкъуэн, упщӏэжэгъу, дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъу икӏи Заур ифӏ зэкӏа, кӏуэ аракъэ, езыми и псэлъафэу Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуа куэдым я цӏэ пхужыӏэнущ. Тхакӏуэу зыкъызэкъуихмэ, адыгэ гупсысэкӏэт, усакӏуэу зыкъигъазэмэ, псалъэгъэджэгут, щӏэныгъэлӏ хъумэ, лъэпкъыцӏэӏэтт, ӏуэху зэфӏэхым нэсамэ, Хэкулӏ Аслъэнт. Мис апхуэдэр арауэ къыщӏэкӏынт адыгэжьым зылӏ щымыкуэд щӏыпӏэ щыӏэкъым щӏыжиӏар. Тхьэр арэзы къыфхухъу, адэкӏэ утыкум къызогъэблагъэ зэхыхьэ-зэхэшэм хуэӏэижьу дауэдапщэхэр зыгъэдахэ Гумэ Маринэ. Къеблагъэ, Маринэ. Тхьэм уигъэпсэу, Мусэдин. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, иджыпсту зэхэфхари, зытхар, а я тхыгъэм къеджар университетым адыгэбзэ кафедрэм и егъэджакӏуэ Къардэн Мусэдинщ. Атӏэ ди пшыхьым пыдощэ. Ныщхьэбэрей уетыр зэтщӏэкӏ Нало Заур адыгэбзэм сыт щыгъуи техъушашэрт, и зыужьыкӏэ хъумэкӏэ хъуным игъэпӏейтейуэ сыт щыгъуи щытащ. Девгъэдэӏуэж иджыри зэ езы Заур и псалъэм, абыхэм куэдым урагъэгупсыс, куэдым ущӏагъэдэӏу. Сэ куэд ищӏауэ гузэвэгъуэу мы си псэм мафӏэу хэлъщ, гузэвэгъуэ малӏэу, мафӏэу сыкъису хэлъщ а бзэм и дунейр зэрыхъунум. Псом япэу абы Гурыгъу къыщыхэсхар зиусхьэн Хрущев Правдэм къытригъэдзауэ щыта статьяшхуэ. Абы хэта сабийхэр зэрегъэджэн хуейр адэ-анэм къыхахращ, жари. Иджы ар зыхуэгъэзауэ щытар Адэ-анэхэр къэгъэдэӏуауэ я анэдэлъхубзэр къагъанэу урысыбзэм техьэныращ. Мы си псэр стыми адыгэбзэри зыми схуетынукъым. Сэ си псэм нэхърэ сфӏэнэхъапэщ адыгэбзэр. Си анэм и псэр щӏэӏэфӏыр, и шхыныр щӏэӏэфӏыр, и уэрэдхэр, и псысэхэр щӏэӏэфӏыр аращ. Адыгэм гупсысэ иӏэмэ, акъыл иӏэмэ, абы къыщежьэр а бзэра. Иджы а Хрущев и статьям иужькӏэ ежьэщ аби, адэ-анэхэр къытрагъэхьа, фи бынхэр къулыкъущӏэу, портфелышхуэ яӏыгъыу, автомобилхэм ису къажыхьу, псэум нэхъыфӏ, хьэмэрэ шкӏахъуэ губгъуэм итым нэхъыфӏ, жари. Апхуэдэ зэпэгъэувыкӏэр щӏэпхъаджагъэт, ауэ адыгэ куэдыр абы къигъапцӏэщ аби, урысыбзэм дытехьэн хуейщ, жаӏащ. Урысыбзэм къытекӏын хуейщ, жиӏэу зыми жиӏакъым, къытекӏыни хуейкъым, ауэ псом япэу къызытекӏын хуэмейр адыгэбзэрат. Мис ар къызыгурымыӏуа адыгэм ӏейуэ сыщошынэр. Сэ сыадыгэщ жызыӏэм адыгэбзэр мы и псэм хуэдэу илъагъун хуейщ. Лъэпкъ цӏыкӏу Урысейм къыхэна я бзэр хъумэн хуейщ. Иджы ар адэ ищхьэ дыдэм тет президентым дей къыщегъэжьауэ, къехыу ди президентым дежи къокӏуэр, ди премьер-министрым дежи къокӏуэ, ди парламентым дежи къокӏуэ, район къулыкъущӏэхэм я дежи, къалэ къулыкъущӏэхэм я дежи къокӏуэ, егъэджакӏуэхэм дежи макӏуэ, ауэ нэхъыбэу ар зыдэкӏуэр адэ-анэхэм я дежщ. Зи быным адыгэбзэ езымыпэсу нэгъуэщӏыбзэкӏэ епсалъэр адыгэжкъым. Куэд щӏауэ адыгэжкъым. Ари цӏыхугъэм пэжыжьэ хъуауэ къызолъытэ. Сэ а щӏалэгъуалэм ятхахэм щеджэм деж сыщогуфӏыкӏыр, ауэ куэдрэ сыкъагъащтэ. Мыр урысыбзэщ, адыгэ псалъэми урысыбзэщ. Бзэ жыхуаӏэр псалъэра, бзэ жыхуаӏэр псэлъэкӏэращ. Мис а адыгэ псэлъэкӏэр хъумэжын хуейщ псалъэм и гъусэу. Абы езгъэгупсысыну сыхуейщ адыгэ дэтхэнэрикӏ, ауэ псом хуэмыдэу тхакӏуэхэр. Псом хуэмыдэу тхакӏуэхэмрэ артистхэмрэ. Мыдкӏэ щӏэныгъэм къэдгъэзэжу щытмэ, ди литературэри тэмэму джа хъуащ схужыӏэнукъым. Ауэ ди литературэр иджыри жыжьэ нэса цӏыкӏущ, ауэ джын хуейщ. Наукэ и ӏуэхукӏэ абы и къежьэкӏэри, абы и ужьыкӏэри джын хуейщ. Цӏыхур лэжьэн хуейщ, цӏыхур еджэн хуейщ, цӏыхур гупсысэн хуейщ, цӏыхур зыдэпсэу цӏыхухэм цӏыху хуэдэу яхущытын хуейщ. Псом япэращи, къызыхэкӏа лъэпкъым и дунейр дахэ зэрыхъунум егупсысын хуейщ, телэжьэн хуейщ. Культурэшхуэ зиӏэ лъэпкъхэра экономикэ лъэщ зиӏэрикӏ. Къащтэ Япониер, къащтэ Германиер, къащтэ США-р, къащтэ Англиер, Франциер къащтэ. Культурэшхуэ зиӏэ цӏыхура ищӏ псори нэгъэсауэ зыщӏыфыр. Дэ адыгэ культурэр къэтӏэтыну, адыгэм культурэ куу яхэтлъхьэну дегупсысыркъым абы. Экономикэ къыпхуэӏэтынукъым уи культурэр къэмыӏэтауэ щытмэ. Ар хэти зэхихыну сыхуейт. Сэ сыхуейт ар псори абы егупсысыну. Зы щыгъыни слъагъуркъым сэ адыгэ фащэм пэпщӏ хъун. Адыгэ фащэр, адыгэшыр, адыгэ хабзэр, адыгэ уэрэдыжьхэр, адыгэ къафэхэр хъумэн хуейр, культурэр къызыщӏэзыкъуу цӏыхум и псэр бей зыщӏыр, дахэ зыщӏыр, лъэщ зыщӏыр. Адыгэбзэр убзэрабзэм, уафэ къащхъуэм зеукъэбзыр, дыгъэ джылыр къыщӏокӏыжри, бзум усэныр ягу къокӏыж. Удзхэр вагъуэу къыздогъагъэ, иригуфӏэ я дахагъэ. Ди джэд къомыр зыдокъакъэ, къытхуакӏэцӏри дышэкъакъэ. Мамэ нэхъри мэхъур гуапи, дегъэшх ӏэфӏу лэкъум хуабэ. Ди гур къабзэу, бзэр бзэрабзэу, джэгур хабзэу, унэишэр уэридадэу, Ди нэхъыжьхэр ди жьантӏэу, ди хъыджэбзхэр бгы лантӏэу, ди щӏалэфӏхэр лӏы хахуэу, фӏыгъуэу щыӏэм дыщымыщӏэу, хъугъуэфӏыгъуэр ди бащэу, дызэкъуэту, дызэфӏэмыкӏуэду, адыгэ лъэпкъыр Тхьэм дигъэпсэу. Уей, щӏалэфӏу Тамерлан, насып защӏэ ухъу, щӏалэфӏу, адыгэбзэр пӏурылъу, мис мыхуэдэу ӏэгуауэр пхуаӏэту Тхьэм уигъэпсэу. Шъэджашъэу Шумафэ, о уятэу Айтэчым, лӏэкъуапхъэу уфэхэз, кӏэпщыкӏым ущымысэу, зэонэу о укӏэтаджэ. Мыгуджэжьэу Шумаф, лъэрыгъым зэреуцоу, дунаим къауцуахь. Кӏэмгуем икӏэлэгъуалэр зэонэуи тфэзыгъас. Зэуалэу здэщыӏэм ячылэ къеусэп, япытэу къатес, ямазэ щытекӏоты. Телъыджэ цӏыф фешӏэп. Тхьар зышӏэрэр адыгэпщыр мы Къырымым тырещалӏэ. Мы зы лӏыр тпэӏууцой, лъэуцогъоу тырегъаф. Дышъэфэу сакъындакъхэр пкъэужъыем къыпызын. Шумафэр кӏалэу къанэшъы, иунапӏэ егъэкоща? Ежь фэдэпщ зэрепэса Аслъанхэр зиӏорагъ, игъуаджэ зыщэмышӏэм, къэлэнышӏэр хытегъэн, Бибэрдым яунэу, дунаим ячафэу, чӏыпӏэ пщым афэмыхъумэ, шъхьащэшӏкӏэ къызэкӏуалӏэрэр лӏы хафэм еубжьыкӏу, кӏорен зырашӏэкӏы, икӏыгъор къапэӏуехъу. Гощакӏор бгъэшъхьаукъэй, уиоркъ огъэлъэса, сабыитӏур тырамыщыжьэу, фыкъожъыри къызэпэпчъ. Уаипчъэм изэкъоухыр, о унапэм ар иӏуплъ, ужэ зыӏупсалъэу, уигухэлъ къыбдэзышӏэу, Кӏэмгуем икӏэлэгъуалэр зэӏукӏэмэ зэдегугъоу, шъхьадж уздекӏу текӏон. Болэтокъуэм я унэм тхыдэжь кӏимышагъэ ар, и псалъэ ублэмыкӏ, ыжэ дэкӏ умыӏуэж, лэжьэшхуэр птезылъагъуэу Мыхьэмчэрыкъуэ Исмел. Зэблэжми и фэщӏэнхэр къегъанэп, зэгуэрми чэщэнщӏэр къыдещэ, и чэщэн шымшырыкъухэр и пчъабл. Мелэчми псапэ дыуахьыр фарэтх. Кӏэмгуер тхыдэшӏум фегъас, мы пщышъауэр аслъануи ӏакӏэкӏ. Къырым дзэшхор къызежьэу, Гумкъалэ къызехьэм, пщышъауэр тхегъэкӏы, икӏыгъор тщеухъум, яуанэ тырамыхэу. Хьэдрыхэр агум хэлъыгъ. Ыд мы пщы шъаор игъо нэсынэмэ, зичӏ исым инасып, къэбэртэепщхэм язгъаӏорэр Айтэджыкъокӏэ Шумэфэпщ. Къэбэрдейми уей фи уэркъ щӏалэжьхэри, ай маржэ, мэшэс жи. Айра, уэрерэу, рерэу, уи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Нарту шэсхэри мы Къетыкъуэ тӏуащӏэм-тӏэ, ай маржэ, дохьэ жи. Айра, уэрерэу, айра, уи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Уей дыкъэмыщтэнкӏэрэ мы ди Тэтэртупщэри, ай маржэ, хьэщауэ. Айра, уэрерэу, ай маржэ, хьэщауэ. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Урамахуэмэ мы Къетыкъуэ и къуэфхэмэ-тӏэ, ай маржэ, щыгъуэт жи. Айра, уэрерэу, айра, уи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Ой, зи пщыӏэмэ мы топыуэ щӏагъхэри, ай маржэ, щагъаджэ. Айра, уэрерэу, ай маржэ, щагъаджэ. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Ой, зи тажхэри мы пщэдджыжь дыгъэпсымэ-тӏэ, ай маржэ, къолыдыр жи. Айра, уэрерэу, ай маржэ, къолыдыр жи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Къэралыжьри мы ныкъуэкъуэгъу занщӏэурэ, ай маржэ, къыщытщ жи. Айра, уэрерэу, ай маржэ, къыщытри. Уэрерэ, уэрерэу, рей. А си таж жысӏэу зэрыщымытурэ, ай маржэ, жысӏэнкъым. Айра, уэрерэу, ай маржэ, жысӏэнкъым жи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. А си къанэри уэ фӏыцӏэ естиджэ, ай маржэ, ӏэщакӏуэщ. Айра, уэрерэу, айра, уи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Уэр хьэпцӏащхъуэмэ уэ джэдыкӏафэхэри, ай маржэ, си фочщ жи. Айра, уэрерэу, рерэу, уи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Уэр дыщэкӏымэ уэ къыхилъа фыгъэхэри, ай маржэ, си гъуазэ. Айра, уэрерэу, ай маржэ, си гъуази. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Уэр фоч гуэзымэ ар щӏэмыпсэлъыжурэ-тӏэ, ай маржэ, мэзауэ жи. Айра, уэрерэу, ай маржэ, мэзауэ. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Ар зэуэн щхьэкӏэ мы къокӏыжри-тӏэ, ай маржэ, къокӏуэж жи. Айра, уэрерэу, рерэу, уи. Уэрерэ, уэрерэу, рей. Дыщыпэнкӏэрэ къэзэуатым пылъурэ, Маржэ, дывгъафӏэ, жи. Айра, уэрерэу, ай, маржэ, дывгъафӏэ, жи. Уэрейра, уэрерэу, уэрей. Псалъэ нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщщ фи ӏэгуауэр. Ой, ди утыкур джафэщ зыхуэщӏари къафэщ. Утыкур зыхуэфащэр ди ныбжьыщӏэхэращ, щӏэблэхэращ, ди къэхъунур зейхэр аращи, гъащӏэ Тхьэм къарит. Атӏэ, Нало Заур хуэдэ лӏы щэджащэхэр куэду лъэпкъым къытхэкӏыу, къытхэкӏхэм пщӏэ яхуэтщӏрэ дгъэфӏэжу, дгъэлъэпӏэжу, зытщӏэжу лъэпкъыр дрепсэу. Ди нэхъыжьыфӏхэм зэрыжаӏауэ, махуэфӏрэ псалъэфӏрэ Тхьэм дыщимыгъащӏэкӏэ. Узыншэу фыщытхэ, къыкӏэлъыкӏуэ ди зэхуэзэр фӏы Тхьэм ищӏ. Ди бзэр, ди хабзэр, ди къафэр, ди фащэр щапхъэ ящӏу, къаплъэр къыдэхъуапсэу, лъэпкъ узыншэу, лъэпкъ уардэу адыгэр Тхьэм игъэпсэу!